Bonjour, bonjour. Hello everybody. Welcome back to my channel. This is Layla. Today we will learn les animaux de la ferme. It means farm animals. Okay? So, let's get started. Et voilà un chat. Un chat. Cat. Un chien. Un chien. Chien. Dog. Un cheval. Un cheval. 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 Horse. Un mouton. Un mouton. Mouton. Sheep. Mouton. Un cochon. Un coq. Un coq. Une poule. Une poule. Une vache. Une vache. Un canard. Une chèvre. Une chèvre. Un lapin. Un lapin. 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 Rabbit. Un âne. Un âne. Des poussins. Des poussins. Poussins. Un dindon. Un dindon. Dindon. Ou bien dinde. Dindon. Dinde. Alright, it's done for this video. Au revoir. See you next time. À la prochaine vidéo. Au revoir.